إلى من حضر هذا المجلس اللهم اقض حوائجنا يا الله اللهم اشف أمراضنا يا الله اللهم اشرح صدورنا يا الله اللهم وسع صدورنا يا الله اللهم نور قلوبنا يا الله كما نورت السماوات والأرض أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين ثم إلى من حضر هذا المجلس اللهم اقضي حوائجنا في الدنيا والآخرة اللهم ارفع عنا البلاء والولاء والوباء يا الله يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله بسر سورة الفاتحة ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Alhamdulillah, pada malam yang berbahagia ini kita berjumpa kembali dalam acara kegiatan pengajian ta'lim Majlis Nurin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kama alamna fi sabiq nahnu nata'allam an sifatil kalam. Ma huwa sifatul kalam atau ma huwa tauhidul kalam. Fanastamir an sifatillahi subhanahu wa ta'ala al-thalis fawajibun lahu wujud wal qidam kadza baqa'un la yufabu bil adam. Dalam dua pertemuan yang lalu kita telah membahas tentang sifat wajib bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang berhubungan dengan sifat wujud dan sifat qidam. Pada malam ini kita akan membahas tentang sifat baqa. Kadza baqa'un la yufabu bil adam. Kadza baqa'un la yufabu bil adam. Fawajibun lahu, maka wajiblah bagi haknya Allah subhanahu wa ta'ala itu bersifat dengan sifat wujud dan bersifat dengan sifat qidam, dan juga wajib bagi hak Allah subhanahu wa ta'ala bersifat dengan sifat baqa. Makna baqa adalah kekal Allah subhanahu wa ta'ala. Wal muradu bihi, dan bermula maksud dengannya fi haqqihi ta'ala, dengannya baqa. Wal muradu bihi, dan bermula maksud dengannya dengannya baqa dalam haknya fi haqqihi ta'ala adamul akhiriyati lil wujud. Makna baqa ketiadaan kesudahan bagi haknya Allah subhanahu wa ta'ala. Adamul akhiriyati lil wujud, tidak ada kesudahan pada haknya Allah subhanahu wa ta'ala. Ai maknanya wujud Allah subhanahu wa ta'ala, keberadaan Allah subhanahu wa ta'ala tidak berakhir. Hadza makna baqa. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, dan kekallah zat Tuhan
makna wajhun zatu. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Makna wajhun bermakna zatu. Yang medan hendak wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, dan kekallah zat Allah, dan kekallah zat Tuhan engkau. Bukan makna wajhun bermakna wajah. Kita palingkan makna wajhun kepada zatun. Dalam bahasa Arab ada dinamakan dengan makna haqiqah dan ada dinamakan dengan makna majaz. Bagian ilmu ma'ani. Ada namanya makna haqiqah, ada namanya makna majaz. Makna hakikah daripada wajhun, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Makna hakikah dari wajhun adalah muka. Makna rajih, makna kuat daripada wajhun adalah muka. Makna marjuhun daripada wajhun adalah zat. Ketika berhubungan dengan ayat mutasyabihah, bagi yang butuh kepada pemahaman supaya tidak melenceng pemahamannya terhadap keesaan Allah Subhanahu wa taala, karena Allah bersifat dengan sifat mukhalafatuhu lil hawadis, maka makna wajhun dipalingkan kepada makna zatun. Maka dalam hal ini lebih rajih makna wajhun, lebih rajih makna zatun dibanding dengan makna wajhun. Ketika dipalingkan makna zatun ketika dipalingkan makna wajhun kepada zatun, maka dalam hal hak Allah Subhanahu wa taala lebih rajih maknanya zatun ketimbang wajhun. Itu dinamakan dengan majaz. Maka tidak boleh kita artikan wajhun dan kekallah wajah Tuhanmu. La. Tidak boleh. Padahal makna rajih, makna kuat wajhun adalah wajah. Karena kalau kita mengatakan makna wajhun wajah pada diri Tuhan, maka mukhalafatu lil hawadis. Ada persamaan dengan makhluk. Maka dipalingkan makna yang rajih, makna yang marju kepada yang rajih. Dipalingkan makna yang marju kepada yang rajih pada hak Allah Subhanahu wa taala. Maka makna yang rajih pada diri Allah Subhanahu wa taala dalam ayat mutasyabihah supaya tidak musyabahah dengan makhluk adalah zatun. Ai maknanya wa yabqa zatun, dan kekallah zat Tuhan. Jadi hanya tahu makna itu ya. Wajah-wajah lagi. Kemudian dia tak pegang wajah, hantapan lagi wajah. Waktu karena urutannya mak menyata pegang pak wajah Tuhan kan hantapan urutannya. Supaya beda wali, supaya berfikir kenapa hantapan katanya. Hanjiti, karena di urungnya dengannya lu fikir kan. Hantar katanya orang lain karena dipulain na wajahnya kadang sama hati dedeku pikir kadang sama mendedet pikir tabang mendarut yang sampai meninggal yang nampak. Akhirnya para ulama menyebutkan kullu ma khatara bi balik fa Allahu khilafu dzalik. Setiap sesuatu anggapan yang terpancar dalam alam pikiran, maka Tuhan tidak seperti yang berada dalam alam pikiran. Kullu ma khatara bi balik, setiap barang yang khatar, yang terpikirkan yang terpikirkan oleh pikiran, fa Allahu khilafu dzalik, maka Allah itu berbeda dengan apa yang dipikirkan. Betapan sampai tapu isbatnya benar, maka syirik. Kullu ma khatara bi balik, setiap apa yang tergambar dalam alam pikiran,
Fallahu khilafu dzalik. Maka Tuhan berbeda apa yang tergambar dalam alam pikiran itu. Karena Tuhan itu dapat digambarkan dan dapat dilukiskan. Gambaran itu ada dua. Ada gambaran yang terletak dalam alam pikiran, dan ada gambar yang telah dilukiskan apa yang ada dalam alam pikiran. Maka kedua itu batil. Tidak boleh berpegang pada apa yang tergambar dalam alam pikiran, belum dilukiskan dalam alam nyata, tapi masih terbenam dalam alam pikiran. Maka Tuhan tidak seperti itu. Lebih-lebih lagi, lebih lom apabila kan tulis kan pun melam alam pikiran haji menang pulang ne kampai au anak kampai. Jadi itu makna baka adamul akhiriyati lil wujud, hana kesudahan pada Tuhan. Adamul ikhtitamil wujud atau adamul ikhtitamil wujud, hana penutup bagi Tuhan. Hana make, mereka nak penutup mana? Kami enggak itu, kami katu. Bak Tuhan hana adanya. Hana. Temantah dalil baka lahu ta'ala, dan bermula dalil baginya Allah Subhanahu wa ta'ala, annahu law jaza 'alaihi al-'adamu la stahalata 'alaihi al-qidam lamma taqaddama fil kalam al-musannif. Kalau seandainya pada pihak diri Tuhan itu boleh tiada, maka mustahillah atasnya bersifat kidam. Menyebab Tuhan jin hana kemudian maka hana hak baknya jin kidam dahulu ada. Maka penyamanan oleh wujud payah nak kidam, oleh nak kidam payah nak bak anjir tak awai kidam kapan menyamanan bagaimana harus hina wujud ilai le wujud ki le kidam bak hana ber jalan ubah ni kita perlu kidam ilai betul itu sudah wujud anjir menan pakar harus na ilai lehna baru lehna kemudian nanya banyak punawai punadudo kemudian oleh nanya punawnya nabe nya kekal mana kekal mana apa nasu menyamanan Tuhan kemenang. Maka menyamanan namenan bak Tuhan han mungkin bak Tuhan nak kidam apa no mungkin bak Tuhan nak sedia ada mungkin, karena harus dilalui oleh awal dan diakhiri oleh anak, harus diawali oleh anak dan diakhiri oleh anak. Keempatnya wa kullu ma thabata qidamu istihalu adami, dan bermula barang yang sabit oleh kidamnya barang, maka mustahilah ketiadaannya. Apabila kasabit kidam, maka mustahil ana dudona. Maka umpani tebit atanya duda mesti tebit kidam, mesti tebit baka. Nampaknya? Wa kullu ma sabata qidamu istihalu adamihi, dan bermula barang yang sabit oleh kidamnya, maka mustahillah ketiadaannya. Maka oleh nak kidam payah nak menyamanan wujud kidam baka. Kemudian lehna wujud nak kidam nak baka yang atanannya wujud sama tetap itu mukhalafahu tampaknya. Jadi ulama waktu ditulis tauhid kalamnya kan tulis berangkah waju na urung garwe itu hanya penuh kitabnya pokok hana apa namanya ya aja deh. Padahal ulama waktu tulis na dua bo na tauqifiyah na taufiqiyah. Tauqifi berdasarkan Al-Quran wa Sunnah, taufiqi berdasarkan ilham Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi na dua po, na tauqifiyah
yang berdasarkan Al-Quran wa Sunnah. Kemudian taufiqiyah, taufik Allah Subhanahu wa taala, hidayah Allah Subhanahu wa taala, sehingga ulama wadah boleh teratur. Jadi yang pertama tauhid kalamnya ditulis dengan tauqifiyah berdasarkan Al-Quran wa Sunnah, kemudian diterima akliyat, dan taufiqiyah berdasarkan taufik Allah Subhanahu wa taala. Oleh na wujud wajib na qidam, oleh na qidam wajib na baqa, oleh na baqa mukhalafatu lil awaliyah. Hanjir na mukhalafatu lil awaliyah baru na wujud anak. Benar-benar kipan negara ulama wai modern tulis kitab. Muru. Tak dia akhirnya udah tulis buku hana meri, udah dadanya udah orang tahu lewu. Tahu orang dengan lupa. Boleh kan? Pokoknya dia baca dengan, kita baca dia. Oleh kita baca, kita kesimpulan. Kamu mah lagi yang duduk iya musama. Iya musama hanale, iya mutanati sanale. Pokok hanale. Karena waktu ketulis belum jawab. Tapi ulama waktu tulis gimana? Terapu. Kampanya. Ku makna kita pada kita yang diurut. Ku makna bapak adamul akhiriyati lil wujud atau adamul iqtidam lil wujud. Hana puntuk bagi Tuhan. Hana baki bagi Tuhan. Banyak tanya Nyan makna bapak kekal selama-lamanya. Tambihun. Ilmun bima taqaddama anna Allah Ta'ala la awwala lahu wa la akhirah. Ketahuilah bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak ada awal bagi haknya Allah Ta'ala dan tidak ada akhir. Itu makna ba. Jadi makna baqa pada hak Allah Subhanahu wa taala tidak ada awal dan tidak ada akhir. Wa anna adamana fil azal la awwala lahu wa la akhirah. Kemudian ketiadaan kita fil azal tidak ada pada awalnya, la awwala lahu wa lahu akhir, dan bagi kita ini ada akhir. Awal hana ngene. Duduk kan? Berarti dia mau akhir kan? Ba Allah hana menang. Ba Allah hana awal hana jadi menyangkutnya dia urut ku makna kita dapat kuat. Hana awal hana akhir. Ku makna baqa hana awal. Hana awal bagi Tuhan dan hana akhir bagi Tuhan. Wa ammal makhluqatu falaha awwalun wa akhirun. Adapun makhluk, adapun bermula makhluk, maka baginya makhluk itu awal dan akhir. Banyak bagi makhluk na awal na lahir ni. Hanya mana pedimpo kan? Kalhebo. Kemudian wa na'imul jannati wa azabun nari lahu awwalun wa la akhirun lahu. Bagi orang yang menimpa, bagi orang yang mendapatkan nikmatnya surga dan azabnya neraka, maka baginya awal dan tidak ada akhir baginya. Baginya awal dan tidak ada akhir baginya. Fakullum minhuma baqin, maka bermula tiap-tiap daripada keduanya itu kekal. Jadi wadah tentang orang surga yang nawai tamam. Tapi hana bibit yang makna kekal di sini. Makna baqin di sini. Khulud nabi. Gimana? Khulud. Mana khulud? Anak disibah dengan bapak. Anak disebab maka khulud. Lakin syar'an la aqlan. Teman banyak menang ni kamonyo yang nyo hamutim banyak menang. Hamutim. Teman ke isbat pakiban, ke isbat yang laginya. Ke isbat menurut syana kan ba'akai. Pakai teman menyakai. Li annal aqla
yujawizu adamuhuma. Karena sesungguhnya akal memungkinkan ketiadaan keduanya. Ketiadaan baqi, ketiadaan khulud. Ba'kai. Tapi menyebabkan syarat khulud. Khulud dalam surga, khulud dalam neraka. Menyamanan baqi yang benar bapak na derajat dan tinggi. Menyederajat baka apa Tuhan hana awai hana. Menyederajat badannya hana awai doa. Kemudian menyembah makhluk na awai na menyembah nikmat surga na awai hana azab neraka hana awai hana kampat no tebe urang menyamanan baka terbagi peuh pada boarding min haitsu ma'na beda wala ha dekat apa min haitsu ma'na min haitsu ma'na baka terbagi peuh tingkat. Baka yang nyanyi baka bagi Tuhan, bagi Allah Subhanahu wa taala. Ku makna la awwala lahu wa la akhir. Tidak ada awal bagi Allah taala dan tidak ada akhir. Memang bagi kita na akhir, bagi makhlukat na awai na akhir, bagi urang tamang surga na awai hana akhir, bagi urang tamang neraka hana awai na awai hana akhir. Bimakna khulud. Bimakna khulud kekal. Teman na yang lebih cip. Nya tak tamu nama cu. Ya, na yang benar-benar na tamu surga na yang khulud na yang anakku. Mana ina. Temai orang yang cok yang tahu. Yang pilih. Pilih. Ya, benar na rencana ni tamu kita kaki ni. Tamu ini. Tapi tinggal budingan yang situ ni na. Tiuroi na, video ni na, ya mana? Ada dia kita nyampe mutakalam ni. Allah, Nabi ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma sallimna min afati dunya wal akhirah wa fitnatihima innaka ala kulli syai'in qadir ya Allah. اللهم اغفر لنا يا رب اللهم اغفر لنا يا رب اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين يا الله واجعلنا من عبادك الصالحين يا الله لا يصاب بالعدم أي لا يخرج بالعدم والمراد من ذلك أنه لا يلحق عدم. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah didahului oleh tiada. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah didahului oleh tiada. Maka Allah Subhanahu wa taala sedia. Oleh karena setelah Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan qidam, wajib dilanjut dengan baqa. Kenapa wajib bersifat baqa? Karena Allah dilalui oleh sifat qidam. Allah. Maka mustahillah Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan sifat Adam. Bahkan Allah Subhanahu wa taala mustahil bersifat dengan sifat Adam karena Allah Subhanahu wa taala dimulai dengan sifat qidam. Wal awwal wal akhir. Sahih? Betul? Alhamdulillah wa hadza min taufiqillah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Mungkin inilah pengajian kita pada malam ini yang berhubungan dengan sifat qidam. Insyaallah pada pertemuan yang akan datang kita akan melanjut dengan sifat mukhalafatuhu lil hawadis. Qiyamu bi nafsi. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah